6-2. Ya. Lambat. Pulang, Ino. Bagus, datang bagus. Pikir. Bagus, Mas, bagus. Hah? Lanjut saja, Mas. Sampai 42. Hah? Hah? Apa? Memang harus pukul berapa kali dulu? Pukul-pukul berapa kali dulu, jadi dia penyesuaian. 21, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. 21, 19. dua. Tadi sudah rekaman tuh. Ada kepentingan sadiki, iya. 23. Oh, dia mau duduk di situ. 23. Pegang saja. Iya. Hendrik sih siap. Woi, kaki tengah mana? Out. 25. Out, out. Sama. 25. Ose lai kaluar di YouTube kalo dudu di situ. Ade jang. 30. Tembak. 3-6. Sama, 3-9. 4-1. Kaki saki. Woi, deng sapa? Sandiri? Yuk, Becek seng ada. Om Etik seng tau. Oh, mengalir. Iya, tau. Mas. Lo ko angka saja. Angka sa lu pung barang ayo. Iya. Dong tegang. Oh, sini deh, sini deh. Kamu sini deh. Sini deh.